kita mau masuk ke Gallery of Early Flight Samuel P. Langley apa iki alah jan angel temen ge lah cangkem wong Jawa iki lah angel wis penting ndelok mlebu yo lah mlebu bae apa bae ning jero mesin-mesin mesin ya. Pesawat yang lama Pak Eko. Mana? Ada pesawat yang lama. Wah. Tuh. Oh, pesawatnya nih. Pesawat tahun berapa ini? Ini. Prelit 10 apa berapa itu? 11. Itu Angka 11. Romawi ya. 11. Manufaktur di namanya Enflow John Domestic Ini yang menciptakan. dibikin tahun 1909. In the air for up to. Ini bisa terbang sampai 3 jam. Bisa terbang sampai 3 Iya. jam ini ya. Terus ini bisa ketinggian di 1645 feet dalam 5 menit. Ya, ini alat Udah lama banget ini ya. satu penumpang aja. Ini banyak kayak ban becak ya. Tuh, bannya becak. Nah. Ana pistonnya silindernya kayak. Silindernya ana Giro Lupat. Silinder apa tuh? Iya silinder ini. Terus maning mesinnya ini pistonnya ada berapa ini? Ini mesin lama ini ya. 1 2 3 4 8. Nah, ini miniatur. Yus, ini sepeda motor zaman dahulu nih. Motor zaman dahulu, rodanya, wih, keren coy, keren banget ya. Orang nganggo rantai, lur. Orang nganggo rantai. Nah, ini kopel ya. Ini jarane garden apa ya? Anak busine Giro Lupat 678. Busine ana 8. Wih. Canggih. Ini keterangannya. Keterangannya nih. Keren ya. This photographer taken in the summer of 1904. Ini fotografi pengambilannya tahun 1904 ini ya. Menggunakan 2 silinder piston 2 silinder ini pakainya. Motor di zamannya ini motor canggih ini mirip banget sadel ini apa sepeda yang tempat kita ini ya. Sadelnya main sadel becak pire becak ya. Oke. Mesinnya ini mesin pesawat terbang yang dulu juga ini. Mantap. Gimana ini? Kita
keliling ini di museum ini. Ini museumnya ada 30. Ini baru yang pertama ini aku masukin. Totalnya ada 30 berbagai macam museum di sini ya. Ini cuman aku masuk di museum pesawat terbang zaman dahulu nih. Pesawat-pesawatnya ini. Lihat. Ini di atas juga pesawat ini. Kayak modelnya kayak perahu ya. Kayak perahu. Nah, ini baling-balingnya taruh sini. Ini semuanya baling-balingnya pakai kayu semua itu nih. Bentuknya kayak gitu. Oh. Ya kan? Oke. Begitu guys. Ntar kita kasih informasi selanjutnya. Saya mau masuk museum mana lagi ya. Tunggu video berikutnya. Oke guys.